Mwohn ah doula president sasuo sang kaweid, 11, president sakaradahn wahu kapiku mehn singalang wei, ong sasuo koaros, ong sapwellime pwihn lapalap koaros, sasuo me, ong sasuo kaweid. E sasuo wasahn kaweid ong sasuo, ong sasuo rahno. Wasahn kaweid kis, e isingda sangin pwe mine kahrepe. Ke sakakan pwe e isingda sangin pwe true events of the Nanmwarki Davis isingda sasuo wasahn kaweid kin e kamehlele pwe mine Koht. Me kahrehda I pil kihda sasi oaralap me pil aramas pweipwei me pwe e soh Koht. Ansou kis Davis e kak mwowe, e kak wiahla nanmwarki Israel. Sangin pwe Koht en soulap kupwurki nanmwarki Saul. Nanmwarki Saul soangen kemehla Davis. Ih me kahrehda Davis kak pwilikihla leh sounpei kahpwiki, kupwurupwur sang Saul. Ira lel wasa, nah sapwen wel kepwehpwe me, eden wel men pwe Nabal. Nabal ong lokaia ipw, e wehwehki pwe pweipwei. Nanmwarki, mwohn nanmwarki Davis en kak nanmwarkihla, ansou kier kupwurupwur, e anahnehda sawas lap. Sang kapwurodo nan wasahsi, nei sang pine seri silimen, a ma sang pali ira, nei sang seri silimen, ong ira anahn ehu rahn, e soh wia mehkot nan. Sang nan pilahn ko, dahme rahn kan, I mehsengihla ko, nah sawas, I sewese, mie eri, mie sil, mie pong, de pahn ial. Ehu wihk nek, de keunsek pwunodki wihk oh mwuri. Ngehi pwakihda ong apwalih peneinei ko. Neh Davis sounpei 400 me pwilipwili ansou kis. Audi seri kis. Aramas lap kis. Daurin aramas lap. Aramas lap, eri domwenge. E lap sang seri sikisik domwenge. De sounpei 400. Ira anahnehda mwenge. De e pidada neh sounpei pahmen. De kadarala wel kepwehpwe men sapwellime wasa ira kupwur. De peki ma wel emen kan kihong ekis mehkot. Me ih de pahn neh sounpei men pangala. Pwe irail kupwur wasa ekis wereila de. E diarada pwe wel emen ei lel ansou kis, ansou nen kihsang kilin eh sih. De dahkot kihsang kilin sih, ansou kapai ong reh aramas men me kihsang de gooseweed. Welemen inenen kepwehpwe. Ansou kei ne Davis sounpei pahmen lel rehn Nabal. Nabal e peidek rehra, peidek kihong rehra, peidek riau. Ahpw ihs me Davis? De ihs me nein Sesi? Pwe ma I sehse pwe ihs. Ansou kei e loalokong rehn Davis sounpei pahmen. Mine emen ohl, pwupwuli e wehwehki nein Nabal sihpw, e rongada. Rong mwomwen Nabal pwahn rehn Davis sounpei pahmen. De ekis kamwekidida nan kapehden pwon. Ansou kei e pwupwuli e wehwehki nein Nabal sihpw de kak gooseweed. Ne Davis sounpei pwul, nin apwalih ira mwahu. Ih me elehda welemen e ale rehn Nabal pwoud. Pwahn rehn pwa, dahme Nabal pwahn rehn Davis, Nabal pahmen, sounpei pahmen. Ansou kei Abigail rongada dahme e pwoud pwahn rehn Davis ohl pahmeno. E inenen nsensuwedkihla pwe e ese ia uwen dahme wiawiong rehra ma ira soh kapwaiada Davis pwukoa. Davis kak kemehla welin Ngehn-mwarao, pwilikilahr ira soh. Abigail wiahda doadoahk lahpo, ala sukiong reh, ala sukiong Davis. Kapwalihla ara anahne. Davis ketin kalahngan kihong rehn pwe e wiahda pilahn koaros pwahn kemehla welin Ngehn-mwarao, Nabal, welin Nabal koaros. Ansou kei Abigail pwuhsang rehn Davis, e lel imwara. E sohte pahn mwahngih welemen e pwoud dahme e wia, dahme e wiahla terepwa. Nabal uhdahn sakaul. De waiau, a wia ih mehsang, de kak pahn reh welemen e pwoud. Ansou kei e pahn reh welemen e pwoud, dahme e wia? Nan sahsi wasahn kaweid, e pwa mohngiong en Nabal mehla nah pwelahn. Mohngiong en mehla nah pwelahn. Ada sohla lokaia ni rahn eisek, de pwoas kihsang nan mour. Dahme I wihkihla doadoahk? Pwe en pahn kadehdehdo rehn sahsi pwe e mine pwoas. A ma mine sampah, mine sounpwong, de mine usu, a sampah soh pwoas, ihs me wiahda mehkot? A ma soh pwoas, e soh sampah, e soh sounpwong, e soh usu. Ngehi pahn konehng sahsi oaralap en pwurohng kapwurehdo rehn sahsi pwe ngehi pahn Kauno koaros me mwahngih. Ma sang da nohlik lapalap. Ansou kei Noah kaukauda warin, aramas dirpwi me kauhdi sang ni raspo kamehlele pwon me koaros. Kauhdi pwe ia uwen ilek tolu, a pilehngki kekehn kapwungki. Pwe ngehi Kauno me mwahngih pwe e sahsi wasahn kaweid anahne pwurehng pehl rong rehn sahsi. Ih derihmw wehwehki nan mwomwen sahsi. Kesempwal doadoahk sahsi pwe ih me cause. A ma soh ih, soh sahsi. De kapai koaros, e kupwur sang pweisen sahsi koaros. Me keieu kesempwal, sahsi aramas kekehla lohdiong loale. Sahsi pil ansou kehla. Pohn mwahsohte, kitail en pwe pein ei kehl, pein ei kak, pein ei loalokong. Nan kehla soahng koaros, sang rehn sahsi koaros. Sapwellime kalahngan ong rehn sahsi me lel. Sahsi aramas kesekesepahla ansou koaros. Pwe ngehi pahn iwan sisik, ngehi pahn kasik me sahsi sang kaweid, de sawas mwahu.